munyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan, nama ti engkebap munyi sempidan, nama tererauh munyi kijang, nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya datai ngemai berita badas sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Yah, tabi menyadi selamat betemu baru ba program Jerita Tuai kitai. Lalu nengah salur YouTube aku, iya nya salur YouTube Richard Tias Changgan. Aku meri terima kasih ngagai kita endang semampai disebut aku munyi nya ba pun tiap-tiap program ba ensera tauka ba jerita. Nama kebuah aku enggai nyadi enda meri terima kasih? Laban kita enda badu enda leju ngetu ba channel aku. Nya alai menyadi ba genteran jerita tuai ke sekali tu aku ngemai ke kita siti agi cherita ke endang amat endang bisi lalu gambar ulih dipeda kita ba mua video tu. Nyadi ba genteran ke sekali tu Aku ngemai kita cherita batu ke betingkat baka tangga. Nyadi orang ba menua nya madah ke batu tu suba endang bisi cherita iya empu. Enda jauh batu tu ari ili menua orang Nengeng Keranji Den Tabai. Nyadi batu tu ba Lubuk Entala. Enti bemuto ari ulu sigi mansa tu. Enti bemuto ari ili mega sigi mansa tu. Reti nya tadi batu tu sigi dipansa orang kulu kili, orang ke ngempu menua. Bayak ke ari ulu Entabai. Tauka orang ke sesebelah nya mansa nemuai nengah ai entabai kulu kin. Segi mansa batu tu. Nya alai laban batu tu kena tumpu ai amat amat endang depuak lubuk tebing iya segi mudah nyamai amat diperati kitai. Nya alai mayuh bala ke nemuai ngagai ai entabai ke mansa batu tu. Lalu lekat leka mata sida iya mereti ke batu tu endang begigi baka tangga kita empu ulih meda gambar dia menyadi. Nah. Enti orang ke empu menua nemu sida iya cherita batu tu. Tang enda semua ga nemu pia. Enti orang ke ukai empu menua endang segi enda nemu iya. Jerita batu tu semina iya alit ati berati ke batu tu. Bekeni batu tu tau begigi baka tangga. Haa nya iya. Nya alai menyadi aku ngemai kita jerita senentang batu tu. Dalam peragam ati, dalam sagam runding enggau penemu orang bukai ke kala mansa batu tu segi amat segi nyelai daripada kita. Nama kebuah nyelai? Laban cherita batu tu mega nyelai. Nya alai, maya aku agi mit suba, selalu mansa batu tu. Aku selalu betanya, Nama batu nya baka tangga? Huh, nya leka jaku ku kita. Nih, bisi orang ketuai ku dika kiruh iya madahka kitai. Bisi mega orang enggai kiruh, eh semina batu aja nya wat. Nama kebuah munyi nya? Laban sida enda mega nemu entu batang ke batang endar cherita batu nya. Udah nya tadi bisi mega orang ketuai bukai enti ditanya kitai madah, eh batu tangga sida kumang nya wat. Engka sida kala diau ditu kelia. Nya batu endur sida nurun ari atas nyin pendai sida iya nya. Pia deh ku jaku. Nyengala nya kini. Amat nya tangga kumang. Nah ti aku nyebut munyi tu nya, nya tangga sida keling nya, sida Bungai Nuing ari Panggau Libau. Nah. Nyengala nya kini. Aa nya utai ke enggai nyadi enda dipadah ke kitai. Utai ke enggai nyadi enda ditemu kitai. Bayak orang ke ba menua entabai ke mansa nya tau ke enda kala mansa nya. Aa. Ingat ke nya. Ngambi ke aku enda jauh betalat ke nya betanya ke nya ba kita lah aku nemu kita ka nemu nama utai ke nyadi cherita iya ba ketu. Nyadi kenu ku sida. Bisi siku kami menua nya kala bemimpi senentang batu tu. Tang aku enggai madah kita sapa ke bemimpi nya laban endang segi baka endang segi gaya. Tiap kali orang becherita enti iya patut dipadah ke nama iya sanggup aku madah ke nama. Tang enti iya enda sanggup Nama kita segi diselalai ka aku, enda disebut aku, laban aku nyaga ati, nyaga mua meh kita ke madah ke nusi ngagai aku. Ke nya ku iya. Aa nyu nyadi iya bemimpi ku kita orang tuai tu. Dia deh iya dalam mimpi iya. Asai ke ninga, asai ke meda. Nya ga penyelai iya. Nyadi dalam peda iya, bisi indai tuai siku mandi bebasu gari nurun ari tangga nya. Nih nyu nyeregu bulu aku kita lebuh maya aku ke nusi tu. Nya alai enda temu sapa nama indu ke nurun mandi dia dalam mimpi iya. Nya. Nya naka cherita siti ba orang tuai nya. Iya semina ulih meda indu kala mandi nurun ari tangga nya. Ha. Nya malai ngemun ke orang ke nyebut tangga nya suba tangga kumang. Ha nya siti nya siti cherita iya. Nyadi siti agi cherita munyi tu. Kala mega didinga orang, orang ke kala bemalam seberai endur lebuh suba endur roh belangkau. Didinga bejaku munyi tu. Oi indai urak. Oi indai urak. Pulai nuan anak nuan nyabak. Anang lama nuan bebasu mandi dai dia. Nya. Nemu kita tuku nya enda menyadi. Ha, sekali agi ku ngulang iya. Oi indai urak. Indai urak. Pulai nuan, anang lama nuan mandi. Anak nuan nyabak. Reti nya tadi, tangga tu sida ke ninga jaku ke munyi nya ke kala bemalam belangkau ba seberai pendai tu nyebut nya tangga indai urak. Sapa ke indai urak? Laban tubuh orang nadai dipeda maya nya. Semuti nyawa orang ke ulih didinga ku kita menyadi. Dia penyelai iya. Ha. Nya cherita sentang batu tu. Laban ba ba batas batu tu endang bisi sigi bukit. Nyadi bukit nya Bukit Kempas. Ha, bisi aku nusi nya udah tau nangkan ke tusun siti tu. Enda ibuh aku nyentuk nyebut Bukit Kempas nya. Semina aku madah ditu Bukit Kempas nya endang segi berantu. Enda segi dipadah ke orang bisi rumah panjai orang menua nya dia kala didinga orang bebunyi tawak semua. Orang ke tachuh. Em? Orang ke rami. Ba atas bukit nya. Laban tangga tu bekaki amat. Enti diturun ke ari atas nyin. Lalu bisi emperan dia kelia. Aku kala nujah emperan nya dia. Rambau sida aki iu kelia kala bebumai kala bumai dia. Ha. Ukai orang bukai endang menua bala kami ke ngembuan tanah emperan nya dia. Nya meh aku nemu, aku mega kala mansa menua nya katas kin. Nya alai, cherita batu tu enda temu kitai sapa ke ngempu tu ke bendar iya. Tang diatu iya ke disebut iya ke tampak disebut sida iya nya nya tu tangga indai urak ku sida iya madah. Enda nemu. Bekeni ku gamal indai urak, bekeni ku pemajik indai urak, laban utai nya semina didinga kangau lebuh orang ke nama nya ninga orang ke nyebut munyi nya deh sida ke belangkau ba seberai pendai tangga batu tu kala ninga orang bekangau munyi nya. Ni laban indai urak segi nadai. Ba menua kami nadai orang indai urak. Ha. Baka nya aku cherita tu menyadi reti nya tadi indai urak tu enda dipeda leka mata. Tang iya bisi dia. Rumah sida mega bisi dia. Lama cherita tu udah menyadi tang laban aku enggai jenuh mulut laban aku gatal mulut. Nya alai aku suah betanya ba orang tuai. Kenya iya. Nya alai aku ngarapka cherita Batu Indai Urak tu semampai ditusui ditusi semampai dipadah ngagai bala anak bala uchu ichit baik ke kami menua nya tauka bala orang ke datai ngambika kita nemu cherita sentang batu tu. Enti kita meratika ba gambar nya, batu nya ukai digaga ukai ditempa baka nya. Tang iya endang segi asal iya segi baka nya. Ha. Enti maya ai besai, batu nya kala ditumpu kayu, ditumpu batang, nya alai iya nyudah besepur. Em, empa pengelama ke udah. Enti suba manah nya ku kita. Begigi ke atas kin nya suba. Tang laban nya udah dalit ke tanah, mayuh gigi nya. Haa. Segi manah endur nya. Kami kala bediri ba batu dia sama bela enggau orang nyelam lubuk entala nya lebuh maya malam hari. Nadai ga geli. Tang semina maya aku ke nyebut macha kita ditu ka nyeregu-nyeregu bulu. Haa baka nya ku iya. Em. Nya alai naka tu aja cherita sentang batu indai urak. Kitai enda nemu, nemu nya tangga kumang tauka tangga indai urak laban utai nya ke disebut didinga. Aku enggai nyadi, enggai nyadi madahka iya. Au, betul baka nya enggai nyadi. Tang semina dua iti nya aja ke kala didinga aku, ke kala disebut kami menua nya madahka sentang. Ba batu tu. Aa. Nya alai, aku meri terima kasih ngagai bala kita ke udah begulai enggau aku ba jerita tuai ke sekali tu. Nganti kitai betemu baru ba jerita nangkan ke tu. Terima kasih menyadi.